nidushimire umukama Imana yacu. Niko birakwiye kandi biratunganye. Ego nibwirizwa rizima, ibwirizwa ry'ukuri rya Mana ataboneka, Data mushobora byose, n'umwana wiwe w'ikinege, umukama wacu Yesu Kristu, yuko twohuriza hamwe amajwi, tukaririmba n'umutima wose n'ubwenge bwacu bwose, tukivuga Kristo yatwishuriye se yamaho, umwenda Adamu yadusigaranye, akaduhanagurira tumuteye imbabazi, inkurikizi ya ca gicumuro c'inyanduruko. Nkako ng'imisi ya Pasika, aho umwagazi nyakuri wicwa, ugakirisha amaraso yawe inzugi z'abawukurikirana. Ngiri joro wakuriyemwo Abanyisirayeli, abavyeyi bacu bava mu Misiri, ukabajabukana ikiyaga gitukura ubanje kugikamya. Ngirire rijoro ya nkingi y'umuco yatsindiyemwo umwijima n'igicumuro, kugira ngo ribasubize inema, ryongere ribasubize mu batoni bawe. Ngiri joro Kristo yacagaguriyemwo ya migozi y'urupfu, mu kuzuka mu bapfuye. Mbega iyo tudahirwa tugacungurwa, ivuka ryacu ryari kutumarira iki? Ese ubuntu bwawe ukundana ruvyeyi, ewe rukundo rutitangira itama wadukunze, warahevye ikibondo cawe ngo gipfire umushumba. Ewe bukene nyoberane bw'igicumuro ca Adamu, carinze kuzimanganywa n'urupfu rwa Kristo. Iryo joro ritabaho nshuti mfise, ntitwari kuronka umucunguzi angana atyo. Ngirire rijoro, joro ryahezagiwe, ryaho Kristo yazuka mu bapfuye. Iryo joro niryo joro abanditsi bavuga ko rizokwakaka nk'umutaga, rikazotwuzuza agahimbare. Nico gitumira ijoro ryeranda, rihanagura ibibi, rigakiza ibicumuro,
rigasubiza iteka ubwiza, rigasubiza abatosekaye ubwiza, n'agahimbara biririra. Ryicurwaho rikuzuriza abantu, amashinga agasubiza hasi. Muri iri joro rero dawe mweranda, akira urubeya nk'imperezwa yo kumuhingamo. Ekleziya yawe n'abakuru bayirayagushikaniye mu kuguherezanya amaboko yompi iryo tara ryeranda. Ubu turamenya igiti iryo tara ry'ibishashara rivuga, umuriro mwiza wakira ko mu gutera iteka Imana, naho urubeya rwaho rwisanza, uwo muco ntugabanuka na gatoya mu kwatsa ayandi matara. Niryake gushika ku nyenyeri yo mu mutwenzi, itigera igana mu burengero. Yo Kristo umwana wawe yazutse avuye mu bapfuye, akwiragiza umuco n'amahoro yiwe. Wahanganye hamwe nawe na mutima mweranda,